Content de vous retrouver aujourd'hui sur une nouvelle vidéo de découverte sur le jeu The Precinct. On se retrouve aujourd'hui sur PC pour le découvrir en avant-première bien sûr, sur la plateforme Steam. Le jeu est prévu pour sortir en fin d'année, également aussi sur nos consoles. On va incarner un jeune policier qui s'appelle Nick Gordel dans les années un peu 1980 de style GTA-like. Donc vous avez bien compris, ça va ressembler à beaucoup au premier GTA qui était sorti il y a quelques années de ça. En tout cas, j'espère que cette vidéo de découverte vous plaira. Si c'est le cas, n'hésitez pas à vous abonner et mettre le pouce bleu pour soutenir la vidéo pour le référencement. Et je fais pas mal de découvertes tout le long de l'année et bien sûr également des let's play sur la chaîne YouTube. Alors, j'ai branché ma manette PlayStation et logiquement, ça fonctionne. Alors, jouer au jeu. Alors là, j'ai branché la manette PlayStation 5 à la manette DualSense. Je vais essayer d'enlever la souris là, voilà. Donc sur les modes graphiques là sur PC on a le FSR 3, par contre on n'a pas le DLS là sur la démo. Le jeu tourne en très élevé, le FSR bien sûr 3 il est en équilibré mais les graphismes sont en très élevé. Welcome to Averno City. It may look peaceful from here, but trust me, it's rotten to the bone. That's where we come in, Averno's finest. We swore an oath to protect this city, to look out for the citizens walking those streets below. There's bad guys, and there's good guys, and then there's us, all balancing on a knife edge, fighting each other just to survive. But it's a fight we're losing, and everybody knows it. We're understaffed, underpaid, and overworked. Worse than that, we got targets on our backs, and every low-life punk and thug thinks they can take aim. Heck, a few of us might even deserve those targets. Not all of Averno's finest are that fine. We got our fair share of rot, too. What good is an oath of honor if you got no honor to betray? But me, I believe in the badge. That chunk of metal means something. And hey, some days the good guys come out on top. But most days not so much. All the while, the fight rages on. The lucky ones get a flag and a plaque. The unlucky ones get a flag and a 21-gun salute. Why do we do it? Truth is, for some of us, it's all we know. But for others, it's in our blood. And they remain at large. Chandler, Sayers, you're covering downtown. Keep 'em peeled. These guys are no joke. You got it, boss. All right, I know you're dying to get out there. Can't wait. But before you all charge into the blue, I want to introduce you to our newest tender lamb fresh out of the academy. Bah! Where's Bo Peep when you need her? Yeah, I could tell you where she was last night. This officer graduated from the academy at the top of his class. Yeah, that and 50 cents will get you a cup of coffee. And Nick Cordell Jr. What? No way. will obviously have some big shoes to fill. Jesus, what the... Seriously? They assigned him here? Kowalski, if I may, I don't have to tell anyone in here about the late Chief Cordell, his stellar record, the respect you had for him, his untimely death. I especially don't have to tell Recruit Officer Cordell, who's lived with it every day of the last 5 years. But there is one thing I do want to remind you of. Every single one of you took an oath to protect this city, its residents, and your fellow brothers in blue. That's what matters. I don't care what your last name is, who your daddy was, or who you hang out with on your day off. Our worth comes from what we do, not who we know. I want you to welcome Officer Cordell, but I'm not asking you to take it easy on him. On it. Or hard on him. He's a cop, just like you, just like me. We're the ones out there making the hard choices, and those choices are what make us who we are. And Cordell, you're gonna have to learn the streets and the precinct the same way these mooks did. Are we clear? Yes, sir. Crystal, sir. Absolutely, sir. Thank you, officers. Lodge Commander. Appreciated, Chief. Sergeant Kelly, Yeah, boss? the rook's with you.
I pulled the last one. Why do you think I'm giving you this one? Because I did something in a past life? You did something. I'll alert the media. All right, squad. Let's get out there and make Averno City proud. Yes, ma'am. Time to pound pavement. Come on, Rook. Let's go for a drive. Allez, on est parti faire un tour. Alors, printer avec R2. Ok. Ça va, la DA est plutôt sympa, hein. Time to hit the streets. Donc là, il faut qu'on quitte quoi, le commissariat? Ok. Welcome to the ACPD, kid. Time for our first mission, sustenance. But, you can drive. My hip's been acting up lately. Oh, and, don't worry about the fellas. They like to act tough, but that's just 'cause they don't have my natural good looks and winning personality. Alors, le véhicule. Alors, maintenir pour conduire. Accélérer, freiner, ok, frein à main, descendre du véhicule, ok. I bet you'll learn all kinds of fancy driving at the academy, but for now, let's just take it slow and steady. Don't want to scratch the paint job. Vas-y, je dépasse le véhicule, hein. Swing by the hot dog stand in Chinatown. There's a parking bay there. Ah, nous, on prend les feux rouges, hein. On joue pas RP, hein, je vous le dis. Good job, rookie. Time for some chow. Ah, tube steak. Breakfast of champions. How'd you take yours, kid? Ou sauf de la viande. Everything but the dog. You a vegetarian or something? It's a free country, I guess. What's the damage, Fareed? Leo, my friend, for you, no charge. Fareed, you old softy. You earn that tip every time, don't you? Ah, breathe it in, kid. Best part of the day. Besides, you can't patrol on an empty stomach. You know, your old man liked his dogs too. Ah, of course you do. We came up through the academy together. Took different paths when we got on the force, though. He wasn't gonna let anything get in his way. And me, well, let's just say, water finds its level. And my level is, easy mode. Ah, vol à main armée. Ah, c'est bien fait, du coup, on a entendu même les bruits qu'il est en train de manger. Another beautiful moment ruined. Allez, go, on y va. Oh, well. Alors, lorsque vous intervenez pour une urgence, activez vos gyrophares et votre sirène. Central, this is Unit 84, responding code 3. Activez la sirène. Ah, c'est bien fait, hein. Honnêtement, c'est stylé. Kid, you wanted the real deal? This is it. Ah, il faut qu'on se dépêche, hein. Avant 40 secondes. C'est bon, on est là. On arrive. Alors, viser L2, tirer, recharger avec L1, oui. Se mettre à couvert, d'accord, changer les armes, ok. Now remember, they get one warning. If they don't throw them down, we take them down. Get ready. Police! Freeze! Drop your weapons! Oh là, attends, je me fais toucher là. Ok, lui il est mort. Et lui il est mort. This is Bree Bookman in the ACTV Eye in the Sky, the #1 news chopper in Averno City. We're downtown where police are engaged in a fierce shootout following yet another bank robbery. It's not clear yet whether this is the notorious August gang or... hold on. There's movement at the back of the building. More criminals coming out. They're boarding a vehicle. It's a dark van and it... Oh my goodness. Keep Oula, tuned to là on va faire course-poursuite. Looks like we're in for a police pursuit. C'est parti pour une course-poursuite.
Est-ce qu'on va pouvoir tirer dans les pneus? Alors appelez des renforts quand le besoin s'en fait sentir. Vous recevez des jetons d'assistance si vous êtes efficace et méticuleux, par exemple en n'étant pas semé par un suspect pendant une poursuite. Lorsque vous avez suffisamment de jetons, vous pouvez demander une assistance avec le R1. You're too far away. Alors si un véhicule suspect représente un danger mortel, vous avez autrui d'être autorisé à employer la force mortelle. Prenez garde à ne pas blesser des civils. Ah ok, on peut tirer. Ah c'est bien fait hein. Oh comment il est tombé. Bah il a carrément tué quelqu'un lui. Bah comment il a sauté. Sommation orale. Donnez toujours l'opportunité à un suspect de se rendre sans faire de vagues avec une sommation orale lorsque la jauge de résistance est épuisée. Il se rend et les suspects les plus déterminés, ok. Carré. D'accord. Suspect down. 84 to Central. We got a 10-15. Pursuit has been terminated. Copy that, 84. All units stand down. I repeat, stand down. Whew, you did good, kid. Not everyone. Ah oui, mais là, sauf qu'il il est mort. First day. 84 to Central. We got a 10-15. Pursuit has been terminated. Whew, you did good, kid. Not everyone handles a pursuit like that on their first day. Come on, Cordell. There's someone I want you to meet. Alors, se rendre dans la salle des scellés. Mean Gene? What's today's major malfunction? Oh, the usual. Misfiled evidence, sloppy dockets, illegible handwriting, contaminated evidence. I'm surprised some of your friends here made it out of grade school. Cordell, meet Eugene, our evidence guy. Eugene Papadopoulos at your service. Did Kelly try the old, you drive, my hip hurts routine on you yet? Hey! Thought so. He doesn't tend to lift a finger unless there's a gun drawn or a chance he might get pizza. Anyway, my job's to know where everything is, which basically means tracking down whatever you humps misfile, mislabel, or otherwise misplace. We do our best. Oh, I'm well aware of this unit's, limitations. Anyway, when you collect any evidence, you come see me. I'll make sure it's safe. You're a peach, Gene. Never change. Wasn't planning on it. All right, kid. You did good today. But that won't mean a fart in a windstorm tomorrow. I'm out of here. I'll see you in the morning. Unless I die in my sleep. God, that sounds pretty good, doesn't it? Ok, ok. Donc là, direction le bureau. On va dire, hein, on a fini notre journée. Morning, Cordell. Tidy work yesterday. Keep that up and you'll be leaving Kelly in the dust before he even has time to retire. Love you too, Kowalski. I know we dropped you right into the thick of it on your first day, but fundamentals are important too. What she means to say is that parking tickets are how the city pays the bills. Come on, Kelly, you know that isn't true. This city hasn't paid its bills in years. Regardless, today is gonna be about old-fashioned police work. You're gonna walk a beat and maybe straighten out a little bit of this bent old city.
Check your handbook for the violations. Alors, j'ai ouvert le manuel. On a quoi? Position actuelle, mon véhicule, repère, objectif, mission. Les objectifs facultatifs, donc ça sera les missions secondaires. Hein. Officier à pied, motorisé. On aura hélicoptère de police, suspect. Ok. Les suspects décédés, les redditions, les arrêtés, commissariat de police, donc là où on est actuellement. Station de métro, donc je pense qu'on pourra peut-être le prendre. Garage automobile. Ok. On aura contre-la-montre, course de rue, saut en véhicule, indice. Ok. Et des artefacts. Ok. To look out for. On fait juste que bah il faut quitter le commissariat. Hein. Infraction au stationnement. Il existe 6 types d'infractions relatives au stationnement. Devant une bouche d'incendie, à contresens, trop près d'un passage piéton, sur le trottoir dans une zone où il est interdit de stationner. Alors. Suivre Kelly. On attend qu'il arrive. 6 different parking violations to look for. Blocking a hydrant. On fait là. Ah, on se déplace à pied. Too close to a crossing or on the sidewalk. Oh, and of course, parking in the no parking zone. Oh, and don't forget expired parking meters. Just be sure a vehicle is parked illegally before issuing a ticket. You can't take it back. Ah, here's one. Can you see what parking violation this bozo is committing? Ah, ok. Donc là, une contravention. Devant une bouche d'incendie. Good job. The handbook shows all the violation types. People are allowed to use parking bays until the meter expires. When you inspect the meter, 0 minutes remaining means it has expired. It's worth checking the meters at bays that are in use. There's a lot of people who don't like to pay their dues these days. Alors, ça c'est quoi? Celui-là il est bon. Qu'est-ce qu'il faut faire à partir de là? Non, celui-là il est encore bon. Ah, celui-là par contre il a expiré. Is it expired? Give him a ticket. Donc celui-là il a expiré. Donc, le parsemètre écoulé. Hey, you're getting the hang of this ticketing. You'll come across different crimes as you walk your beat. You could be issuing parking tickets 1 minute and chasing an armed thug the next. My advice, be prepared for anything. Ah oui, carrément, là. Sur le trottoir, lui. Will you look at this? Right on. Ah oui, lui, il est sur le trottoir, lui. You're a natural. Let's carry on. Utilisé. Eyes on a vandal. Go handle it, kid. Spray can. Je suis carrément dans une cabine téléphonique. Niveau de force autorisé. Chaque crime auquel vous faites face doit attribuer un niveau de force autorisé qu'il ne faut pas dépasser. Les différents niveaux sont pas de force, force de maîtrise, force non mortelle et force mortelle. Hop, sortir de la cabine là. Hop. Et il te dit, hein, pas de tirer. Hop, on a mis les petites menottes. Infraction. Donc là, faut faire quoi? Résoudre. Vandaliser, donc mettre une amende. Excellent. That handbook will help you stick to the rules. En fait, j'ai mis les menottes pour rien, en fait, au début. Graffiti is a type of vandalism, and only warrants a fine. Picasso there surrendered as soon as he saw us, so we didn't need to arrest him. That said, some criminals like to try their luck. They might throw a few punches, or they might take off. Both of those are arrestable offenses. Even if the initial crime only warrants a fine,
Once a perp commits an arrestable crime, you gotta make the arrest. Bon, attends, il y en a un autre là-bas, là. Oh! Carrément. Donc là, on peut faire quoi, là? L'attaquer avec une matraque. Whoa! Got a wild one here. Try to restrain him. Ouais, sauf que ça marche pas. Alright, punk, that's enough. Bah ouais, j'essaye de taper. Stop there. Ah oui, ok. Faut faire L2 en fait. You used your baton to defend yourself. That's fair enough. But next time, see if Alors, coup et blessure, donc on va faire résoudre. Mettre une amende. Let's get back to the scene and make that arrest. Non, c'est pas ça. Vérification des antécédents. Coup et blessure, agression, vandalisme. Raison. Ah oui, donc là, on l'arrête. Call an escort unit to take our suspect to the precinct. Un suspect arrêté doit être escorté jusqu'au commissariat. Appel unité. Ok, ils arrivent. Ah, genre. Ils l'ont carrément roulé dessus. C'est quoi ça? Bah ouais, mais du coup il est mort. Non? Un suspect susceptible de résister indiqué par une jauge bleue au-dessus de sa tête. Des sommations orales ou d'autres actions peuvent briser telles. Ok, une fois la jauge épuisée, le suspect est coopératif et peut être menotté. We have a graffiti vandalism down here. Bah ouais, mais... Le truc, c'est que je fais comment, là? Ah, il y en a un autre là-bas, ok. Get after him. Et on peut sauter, là, j'espère. Ouais. Hop. Alors lui quoi? Vandalisme. Résoudre. On va l'arrêter. Hop. Book the suspect and the desk officer will take custody. Just relax, will ya? Ah, c'est vrai que c'est pas mal, hein. C'est bien fait. Signature. Hop. Et bah voilà, du coup nous on va s'arrêter là sur la découverte, j'espère qu'en tout cas ça vous a plu, n'hésitez pas à me dire dans les commentaires ce que vous avez pensé de ce petit jeu les amis, il sort très bientôt, il faudra être patient avant qu'il sorte définitivement sur nos consoles et sur PC. On se retrouve bien sûr très bientôt, portez-vous bien, sur ce, ciao ciao à tous.